Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ gan Nuɛr tin kɔn tin ci nyur kä kilɛth wärɛw. Kɛn gaat tin kɔn tin ci ɣɔn mi di̱i̱t ci kɛn a la̱t kiɛ ni ti kɔn tin ci pek mi di̱i̱t ni jɛn ci kɛn a la̱t kɛ gaan Nuɛr rɛy wec kä Gambela. Gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn guic gua̱a̱th ɛmɛ ram a nhiam, Bul Gony Dɛŋ, Bul Gony Dɛŋ, jɛn tëëkɛ percentage mi 100, average dɛ 80.97, percentage dɛ 100 gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Bul Gony Dɛŋ, cɛ lat mi di̱i̱t lo̱ŋ cɛ lat, cɛ pek mi cɔp kɛ 445 cɛ jek. Ɛnɔ. Kä ŋäc kɔn kä ɣɔn i̱ di̱t i̱ pay lat gua̱a̱th ɛmɛ kä Gambela kiɛ Ethiopia kɛɛliw. Ci gat Nuɔr kɛn ɛmɛ Bul Gony Dɛŋ, cɛ lan di̱t nyin cɛ lat. Jɛn nyurɛ kä Gambela warida, kä dul gɔr mɛ naan nyurɛ thi̱n, Jiwi refugee camp. Di kɔn jɛ jɛn cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ ni Jiwi refugee number. Ɛnɔ. Ala nɛmɛ di yɛn nɛn gua̱th ɛmɛ. Ram rɛw dɔ gua̱th ɛmɛ, ram mi ci jɛn 49 cɛ jek, wut cɔal kɛ Bul Mar Jiɛk Thar Jiath, kɛ 49.94. Kɛ total kiɛ pek tin kɔn jek kɛ 482. Ɛnɔ. Lany kɛ ni jɛ mɛth, Bul Gony cɛ 100 jek, Bul Gony cɛ percentage mi 100 cɛ jek. Ci Bul Mar Jiɛk Thar Jiath, cɛ 49.94 cɛ jɛ jek. Ɛnɔ, Jiwi refugee camp. Ram mi diɔt yɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Zun Duŋ Itaŋ. Ɛnɔ. Jɛn nyurɛ kɛ Itaŋ, ram mi diɔt yɛn, kɛ 94.93 lo lany kɛ ni jɛ kɛɛl Bul Mar Jiɛk gua̱th ɛmɛ. Ɛn ram mɛ cɔal i̱ Kɔaŋ Tɔp Tuny Nyual cɛ diɔt naath cɛ jek kɛ 94.98. Lo 99.98. Ala percentage dan cɛ jek kɛ total mark mi 480, dul gɔrkä. Kɛn gaat ti kɛl wä kä diɔk cia nɛn gua̱th ɛmɛ. Jɛn nyurɛ dul gɔr mi cɔal kɛ Tiɛr Kidɛ refugee camp. Ɛnɔ, kɛn gaat da̱ŋ diɔk ti nyur kɛn kä refugee camp. Ɛni refugee camp ala ram mi nhiam, Jiwi refugee camp. Ram mi rɛwdɛ, Jiwi refugee camp. Ram mi diɔt Tiɛr Kidɛ refugee camp ala Thar Pam kä Gambela. Kɛn ci kɛl wä kä diɔk ci kɛn jek kɛ percentage ni kɔn cia nɛn ci kɛ jɛn Kɔaŋ Tɔp ɛmɛni, cɛ total mark mi 480 cɛ jɛ jek kɛ diɔt. Mɔ kɔn kä ram min rɛwdɛ, ca ruac kɛn itin kɔn tin ci cop kɔriɛn. Ram ɛmɛ, Tiɛr Kidɛ jɛn, raradiɛn cɛ nuŋ 94 bä point 98 lo pɛrɛ kɛn ram pay kɔn ji̱ gua̱a̱k kä ram nan ci diɔt naath cɛ jek. Gony Tɔŋ Yik Lual nyurɛ kä Tiɛr Kidɛ refugee camp bä, cɛ 94.93 kɛ maŋ ti 476.66. Alo cɛ kɛ jek kɛn maŋ ti ti, di yɛn nɛn gua̱th ɛmɔni. Ɛnɔ, mi jiɛn gui yɛn maŋ ti kɔn kɛn kɛ nuŋ, kiɛ tin cɛ nuŋ gua̱th ɛmɛ kɛ maŋ dit ɛlɔ̱ŋ kä nyurɛ kä camp. Canɛ nyɔk ben gua̱th ɛmɛ kä Tiɛr Kidɛ nyɔk, Mun Kac Lec Thuom, Mun Kac Lec Thuom, cɛ mark mi cuɔp kɛ 94.97 ala percentage jɛ nuŋ, kɛ total mark mi 473 cɛ kɛ nuŋ gua̱th dan cɛ nyuth thi̱n kä Gambela. Jɛn bä nyurɛ kä Tiɛr Kidɛ, Mun Kac Lec, Tiɛr Kidɛ, Tiɛr Kidɛ camp. Mi wä kɔn ben gua̱th ɛmɛ, kä ram mi dɔ̱diɛn, mi nyur kä Kulɛ refugee camp, cɔal i̱ Christmas Cuɔl Dhuɔr. Christmas Cuɔl Dhuɔr cɛ nuŋ maŋni ti cuɔp kɛ, bi kɔn guic gua̱th ɛmɛ, maŋni ti cuɔp kɛ 94.97. Ɛnɔ kɛ total mark mi 473, nɛmɛ percentage, nɛmɛ ni ɛ mark. Kɛn gaat ti guic kɔn kɛ ti, kɛn diaal ɛ camp. Canɛ mi nu kä ŋuandiɛn, ni ti kɔn ti la ŋuandiɛn gɔ la diɔ piny ni nyɔk ci kɔn pec kɛl kɛnɛ pec rɛw ci kɔn guic. Mi nyɔk kɔn min gua̱th ɛmɛ bä ɛ Tiɛr Kidɛ. Gɔɔy Tɛroth, kɛ 94.95. La total mark dɛ 471.65, you know. Lo̱ di yɛn ɛn, nyurɛ kä Tiɛr Kidɛ bä, kä Itaŋ special woreda. Mɛn rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ji̱ 19 ko̱r ba ŋot da̱k kɛ percentage mi 49.45. Kɛ total mark mi ku da̱ŋ 471.67. Ɛ ji̱ refugee camp bä, jɛn cɛ percentage mi gɔaa cɛ jɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi bi kɔn kä ram mi jɔak gua̱a̱th ɛmɛ, Tiɛɛr Ki̱t refugee camp bä nyɔk, ki Taŋ special woreda, Gatwec Cuɔl Gawoth, Gatwec Cuɔl cɛ mark kɛ percentage mi cuɔp kɛ 94.94, cɛ jɛ nööŋ, mi total mark dɛ ku da̱ŋ 470. Ɛnɔ. Mi kɔn guic kɔn ti ci kɛn nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ ti nɛ ti kiɛ gaat Nuɛri ti kɛ gaat kɛm tin nyuur kä kɛm. Ci kɛn mark mi di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ci kɛn nööŋ lo̱o̱ kɛn kuän kɛn ciaŋ. Dee jiökni yɛn wä congratulation kɛ lat gɔaa cia lat ni, ko jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bia Nuɛri bia kä woc kɛ jɛ rɛy gua̱th kiɛ rɛy cuc kä. Ko nyuɔth jɛ gɔaa ni wä gɔ̱r yɛn bia piëli ti gɔaa bia kä jek, congratulation kɛ lat gɔaa mɛ mi cia nyuɔth ni yɛn gaat Nuɛri kɔn ti jɛ nyuur kä Gambela kä refugee camp, cɛ kɛ mɛ cia nɛnɛ kɛ nyuur kɛn kä refugee camp, you know. Kan nɛy ti kɔn nyuur kä Gambela ti la ji̱ Gambɛl kan kɛn duno nɛy ti kɔn nyuur kä camp ni, kɛn ci score mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ mi nɛn jɛn ɛmɔni. You know, ɛn banɛ cuɔ̱ŋ kä kɛɛl kɛ ta̱a̱ gua̱a̱ndan ɛn lät kɛn ŋuani kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö deri jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn, kɛn gaat pay kɔn kɛ liŋ ɛn tämɛ, kɛ gaat tin ci nyuur kä class 12 kä ci kɛn maŋ ti gɔw ci kɛn kɛ nööŋ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.